Sini media bondono belai pekan hamjang masih bayar paro borok sob semua cuno logeri tongmani tini sung rongmala bisini no pas nomor wato kaisa sini bubagrani ores bo tini langma thangka obor borok to achai kha matro no mathuyo haipano bini mohanga onek dukhorjonok bo tini bosamasani buma bini boyas wngkha 41 বছর bumungkha Rita Debroma ge bo tini mohai khub sori hamya onguinai je hotat ke mohai ke accident thimani bahut belai ke dukhorjonok tini mohai kosto ke mane hotat ke bo thimani belai ke bo tamni bukha chung belai jotono chung dukhu nango bo kaisa bosa bini buribo masa susuk je bono bini logi song ke chungni ani logi tongo chini rongmalani 9 body rok sung palkhaino phainai bini nukhungo phai subana hne tini phailekya bono subai borikya a 20 kg rilaikha chung jak obo baite borokni santushti ya tebo agami dino chung bini nukhungo kaisa chini bubagarano naikolnai wares borok jaba chung tamo khlaiman chini 9 body te chini edisi hapakno hite tamo khlaiman chung bono tebo naikolnai bini busa juk buri masa serai tongjabo bini bago chungwan suklainai obono